фэбжь дахащэ, и хъуреягъыр хужь, уэсыщӏэри къытрилъхьащ. Мыр сыт мы куэбжэмкӏэ дэкӏ лъэхъуампӏэхэри? Унагъуэм щӏэсым ящыщ гуэр жьыуэ къэтэджри ӏэнатӏэ пэрыхьауэ пӏэрэ? Псори жиӏэну хуитщ, пщӏыхьэпӏэхэр ялъагъуу. Апхуэдэ щыщыткӏэ, сэ къэсщӏэнщ а лъэхъуампӏэхэр зищӏысыр. Тобэ, тобэ, мыр сыт телъыджэ, лъэхъуампӏэхэр кӏуэдыжащ. Ущымыуэ, тхьэмадэ, сэрамэ зи гугъу пщӏыр, сэ сытелъыджэкъым икӏи сыгъуэбжэгъуэщкъым. Сэ узриунагъуэ насыпщ. Мы си лъэужьыр къэпхыу укъэмыкӏуатэмэ, е зы мащӏэкӏэ ухыжауэ си лъэкъуампӏэхэр адрей къуажэм къыдэкӏахэм, цӏыхухэм, ӏэщхэм я лъэкъуампӏэхэм хэгъуащэу сымыгъуэтыжатэмэ, сэ уи деж нэгъэзэж сиӏэнтэкъым. Атӏэ иджы апхуэдизу жьыуэ ущӏэтаджэу си лъэужьыр къыщыпхуакӏэ, хэдэ. Нобэ къыздэсым уэ унагъуэкӏи уиӏащ шыхэри, ӏэщышхуэхэри, мэлхэри. Дяпэкӏэ абыхэм щыщу зыщ фиӏэнур. Шы къыхэфхрэ, жэми мэли фиӏэнукъым. Жэм, былым, ӏэщышхуэ жыпӏэрэ? Шымрэ мэлымрэ фыхэкӏыжащ. Мэлырщ сызыхуейр жыпӏэрэ? Абы щыгъуэ уигу къызомыгъабгъэ, ауэ шыми ӏэщышхуэми фи ӏыхьэ хэлъыжкъым. Апхуэдэ ӏуэхушхуэр, ӏуэху гугъур, си закъуэ дауэ зэфӏэзгъэкӏын? Унэм згъэзэжу унэм исхэм семычэнджэщ мыхъуну пӏэрэ? Сыт щӏэмыхъуныр? Цӏыху щыхъукӏэ чэнджэщэн хуейщ. Зы унагъуи щыӏэкъым зы цӏыху закъуэ акъылкӏэ псэууэ, дапхуэдиз ӏущагърэ акъылрэ бгъэдэлъми. Чэнджащэ щыуэркъым, жиӏащ пасэрейм. Кӏуэжи еплъ унэм къыщӏэбнахэм къыбжаӏэм. Ауэ хьэкъ зыщыщӏ, щым языхэзщ. ӏуэхушхуэ лъыкъуэкӏащ, фыкъызэхуэсыт! Жэм димыӏэмэ, шэр, шхур, кхъуейр, кхъуейлъалъэр, шхыныгъуэ куэдым унагъуэ дыхуэныкъуэнущ, жэмыр лыщ, фэщ. Сэри ӏэщ къыхэсхыр. Мэлыр-щэ, цы ухуейкъэ? Дауэ мэлыншэу? Уи унэ хьэщӏэ къихьэмэ, хуэбукӏыну хьэщӏэмыш къудей уимыӏэу. Сэ сыкъапщтэмэ, шыр нэхъ къызощтэ. Шы димыӏэу дыпсэумэ, къызыфӏэзгъэщӏыххэкъым. Нысащӏэ цӏыкӏум сыт къыджиӏэну пӏэрэт? Уи жагъуэ умыщӏ, нысащӏэ, хабзэм ебакъуэу тхьэ пщӏэншэу зэрыптехьар. Уэ дауэ уеплъу пӏэрэ мы псори дыщӏызэныкъуэкъу ӏуэхум? Ищӏэну хуейт тхьэмадэм. Тхьэм псоми ягу къэмыкӏа сэ сщӏэуэ къыщӏэмыкӏын, ауэ къыщызопщкӏэ сэри си гугъэр хэслъхьэнщ. Сэ сыхэдзатэмэ, шыи, ӏэщи, мэли къыхэсхынутэкъым. Сэ нэхъ къэсщтэнут ди унагъуэм зэгурыӏуэрэ зэдэӏуэжрэ илъыну, нэхъыжь-нэхъыщӏэр тщӏэуэ, щхьэж и увыпӏэрэ и тӏысыпӏэрэ имыгъэгъуащэу, зым ӏэпыхур зым къищтэжу дыпсэуну. Арат сэ къыхэсхынур. Сытхэр къэув, сытхэр къыбжаӏа унэм щӏэсхэм, сыт хуэдэ чэнджэщхэр къуата? Уэ уи насыпыр пэжмэ, сэ сыхуейкъым шыуи, выуи, мэлуи, жэмуи, нэгъуэщӏ мылъку гуэруи. Накӏуэ, дгъэзэж си унэ зэгурыӏуэныгъэу, нэхъыжьымрэ нэхъыщӏэмрэ я зэхуаку дэлъ пщӏэуэ унагъуэ нэмысу. Апхуэдэ чэнджэщ укъызыта Тхьэм уигъэпсэу, дуней насыпыр, дуней мылъкур зыбгъэдэлъыр, нэмыс ящӏу, зэгурыӏуэ-зэдэӏуэжу, зым ӏэпыхур зым къищтэжу псэухэрщ. Ауэ щыхъукӏэ, тхьэмадэ, ущагъэуакъым уи унэ щӏэсхэм. Ар си нысэ нэхъыщӏэ цӏыкӏуращ. Хъарзынэщ, ауэ езым апхуэдэу зыхыумыгъэх. Фӏыуэ зэрыплъагъур, узэрыхуэрэзыр къегъащӏэ. Ауэ ущымытхъущэ, пхуэубыжынкъым. Накӏуэ, иджы дгъэзэжынщ унэм. Апхуэдэ нысэ щыбгъуэтакӏэ, фриӏэ фишри, жэмри, мэлри, мыдрейуэ фи унагъуэ дахэр зыхуей хъуну псори. икӏи фиӏэнщ. Хабзэ, нэмыс зэрылъ унагъуэм сытым дежи насып илъынущ. Фӏыгъуэм и нэхъыщхьэр зэгурыӏуэщ. Жьым еубзи щӏэр гъэгушхуэ. Нэмыс здэщымыӏэм насыпи щыӏэкъым. Хабзэр фӏымэ бзыпхъэ трах. Акъыл уасэншэщи, гъэсэныгъэ гъунэншэщ. Нэхъыщӏэр ягъэӏущри, нэхъыжь яущий. Нэхъыжьыфӏ зиӏэм нэхъыщӏэфӏи иӏэщ. Федмыгъэзэж.